Praise the Lord, hallelujah. Kristoni takok tay bukuk song kaito kaham kaitoni hamjak ma pai flaya. Bini hamjak mani jarai cheng jotono tabo kathang tongo tay kaitoni ko rok salai tongono tay kaitoni korang rok khnawi tong mano. Tini ang kaisa berimani testimony norokno sai khnalna ni mchungo chini Tripura nino chini Tripura juk boano share klaika comment ni bisingti ke bini testimony no ang mchungo o testimony joto ani YouTube video nai tong nai rok borok nukthung nai ani kristoni ta khoktai bu khuksong amsuk no sanani mchungo chini kaitor subra Jisu Kristo ni bisingti singje surimani sungno pepak na ruo chini suri marok maganang thangya singje Jisu ni mungai sanmani abrokun kaisa bo maganang thangya ani kristoni ta khoktai bu khuksong Sono Jesus haiklang mane akokle soy belai kubuino John chodoni choto norok ani mungai mungsaso san kangke angabono klainai kubuino okok belai kubui 100% kubui neng Jesus ni mungai mungsaso san kangke khasimi krak ke tongdi poito simi se klai tongdi abo neng manai salsa abo neng manai asung sarok kathang tong pruno amo belai kubui tini ang obosoy kubui injak sukano tani bagai ke tini abri mani testimony knawe ani bo poito bari katebo tabuk oboni bagina ang muchungo obo hai joto borokno tebo khawo poito phaitung khakrak ngthung jisuni mungno surike kengke jesan mane abo manai akok busuk se kubui tini faidi cheng khana laiwana ela bago seng porikhe nugo Jeremia 33 ni 3 ano ringdi hake ang ufilei sawanam. Praise the Lord, hallelujah. Jisu ni kok busuk se kubui ela bago Jeremia ni bisungti kaitor kok saka norok ano ringdi hake ang norok no ufilei sawanam. Kaitor kaisa sumai tangai na rekha bini bororok no bono je bisas khlai tongnai bono je mani wi tongnai bororok no norok ani mungno ringdi hake ang norok no ufilei sanai anyhow check kuno jorawo amon hamya porostiti o phono norok ani mungno ringkhang angke ang norok no apur uttor nai nei kaitor bini bororok no saka. So ani kristoni ta khuk tei bukuk song sing alambago porike nugo New Testament no John ek ni baro Jisu Kristo no poito klaima bai chung kaito ni busarok engkha chung joto no Jisu no poito klaima bai tabuk chung joto no kaito ni borok engkha chung solontia polir sihama jaga porike nugo chung Jisu Kristo no poito klaima bai chung kaitor bai kaham nei hinjakha. So ani kristoni ta kuk tai bukuk song chung Jisu no poito klaima ita bu kaito ni besa betui engkha abo 100% kubui amo kuno udru nani kroino. So ani kai kristoni ta ku bukorok chung ta kaitor ni borok singa ngangke o elambag Jeremia wa samane ako busuk se kubui norok ani mungno ringkha ngangke ang mono upili sanai ani kristoni ta kuk tai bukuk rok brima khoroksa bo ani YouTube bo japro ang video upload ke bo anu comment klaisao o takuk ani nukung ni bagai suridi ang belai kai tono poito klayo ang belai kno kristan nani muchungo ani bagai suridi nei bosao tani bagai ka bini langmo kaisa kebeng mung tongo bini logesong bini besai ni darte bo kai tono yachak na muchungi bo yachagi mania ngi tongo nei bo anu saka ta bini nukungo khaksang makrei tongthok makrei ngi tongo but abri ma bo sal brum no surika sal brum no kaito ni tani o surika bini loge songni bagai bini nukung ni bagai te bo anu saka ang bo salsa kaito ni yachak nani muchungo ni saka so ang abri mani bagai sal brum no ang bo muito klai suriwo tani bagai ang bumung mention kali ang bini bumung no mano tai anu je prayer kanya request khaimani ang khoroksani bo surya amohai din griko je pro ang Suhrina ni bagai acugo apro ang borok ni bumung na ani nutbugo si ang borok ni bagai suyo te abri mani bagai bo ang surika khakayo ang abri mani bagai 2 bosor prayer khaika
Ani Kristoni ta khuk tai bu khuk song tini ang belai ke tong thogo nono borok ni bini testimony no segment sawi tani bagi ngang ke bo kaito ni thani kha kufur ke kaito ni thani suri wi tongo bai jisu ni mungno lobui ko poito krak ke kha baya wi suri sanai tong ma bai thanai Christmas bini loge song bo haino jisu no yacha kai mankha tai bo haino jisu no yacha kai mankha borok ni nukhung jisu Kristo no yacha kha abrima no haini saw brother tabo ani nukhungo khaksang ma tongthok ma nebak no phaika ang kaito no belai kena hambai maro bo ani suri mano khnamani bagi so ani Kristo ni ta khoktai bukugrok belai angbo tongthoka a testimony no khnawe abrima ni testimony no khnawe ani Kristo ni ta khoktai bukugrok chingbo haino abrima haino poito gnang ngai tonani nango bo ano share khembagi angmoti orot joto nai tonai rokno share khanen muchingo khata baidi nung suri kanga khata baidi a suri mano nung continue kaidi jisu saka abo norokno supungai renai nei stande hake mannai nung mannai salsa tini abrima bini suri mani angkha kai bo 3 bosor surika bini loge song ni bagi 3 bosor surika kha kai bo belai kena surika mokol mukti kiglai surika na but ani Kristo ni takok tei bukhugro jisu ni tani suri mani abo kuno kaisa magnan thangya nung jisu no poito khayapana ngi tongdi nung hindu pana ngi tongdi aba nung alada dharma phom khaine ngi tongdi jodi nung hamechaya ngi tong khangang ke nung jodi Kristan habi apano jodi jisu ni mungai nung suri khangang ke nung hamnai try khaina di nung nini langmawo abo nung utor manai nung jisu no yachagai nei apano nung bini mungno poito khlai bisas khlai jisu nung asuno kubui kaito ngang ke ani nukhung ni samoisa no haksal clear dini nung bini thani studi 100% guarantee ni nukhung na samoisa hamai thangnai so ani Kristo ni takuk tai bukurok tini ang o video ni bisinti obono sanani muchungo chungbo haino poito krak ke suri tongnani nango khabaya oi suri tongna nango elambak ni kokno poito khanya nango so ani Kristo ni takuk tai bukurok ani langma ni kokno ang norokno joraman khanya ke tebe share khanya ni tongo kabangmo testimony rok tongo so ni Kristo ni takuk tai bukurok jisu ni tanewo suri mani ang tabuk sajora maya omohai griko ang norokno kok kotor saya ang sak no torjagai samania but ang Kristan habmani tabuk 6 bosor kakha a 6 bosor ni bisunga ang je jisu ni mungai mungsa suk je sanmani omo maya omohai din griko ang je sanmani bebag no manka ni Kristo ni takuk tai bukuk song pia moito klaidi nung tamono san abono kisa wansogui nung sandi jadi nung a sanmani kaitor bai mili jak ngai abono manai jadi nung ulta pulta kaitor ni tani suri san kanga kaitor nono reglak no abo jora nanai tamni bagi ngke kebo fano serai besano silai ya pharia kebo fano serai besano sheng ya pharia heke bo sak na razak nai so aboni bagi kaitor bo saimano bini bororok no tamono runai nung jasuk mana sanai tongdi kaitor nini sai tebo kaham kono saimano nono bo tamoro nani nang kaitor wansok mano nung san kangke se abono manai so ni Kristo ni takuk tai bukuk song abon bagine elam bago hai ni sijak tongo Rum chapter 8 verse 26 so phola kaito ni muchung matui chini bising tui ke kaito ni thani suriwo hnai chini bising ni a phola kaito ni muchung matui ke chini langmo je nangmani no suriwo ani bagi Kristo ni takuk tai bukuk song sung suri sanmani jorawo ching leri mano but abo nga kaitor suno tiar se khlai tongo bini sung je sanmano renani bagi sotik jorao kaham jorawo renani bagi se bo chino tiar khlai tongo abo bagi Kristo ni takuk tai bukuk song khalogai tongdi poito krak ke tongdi kaito ni tanio nung je sanmani abo rejaknai tai nung abo mannai abo 100% guarantee ang tini belai no hambai maruo burimano takuk juk ang no belai kana hambai nengano nini a testimony no share kemani bagai ang poito klayo nini a testimony ni bisingtei kebangma borok hamari yachak thong te kebangma borok ni poito krak thong te angbo nini nukhung ni bagai suriwo nini nukhung khaksangma tongthokma nungbai tongthong te ang no request khainani nung nini langmawo je kaitor samung khlaimarok no nung nini mothawo thangai share khlaidi nini taku bukuro no share kadi jeno nini a testimony ni bisingtui
nini a saki ni bising tui borok ni poito tebo krak nani bagai borok tebo hamsa nani bagai ang request klayo neng nini a testimony no kroksano share klayna ni bagai gani Kristen takuk tei bukuk rok belai no hambai norok khaloge ani video naitung mani bagai kaitor norok no hamari klaitung tai ang norok no sawo dai norok no ang request klayo norok ni langmao jekunu kaisa kaitor samung kaham klaimani omohai judi testimony kaham rok tongo norok sini toto tiprasa rok no saklaina ni muchungo kaitor ni langmao samung klaimani no norok anu comment klaidi ang norok ni testimony no norok anu kaham ke siri ang ani YouTube channel ni bisingti ang kroksano share klainai tamni bagai gang ke kaitor sini langmao samung klaimano sung sakir nani nango Cini as sakini bisingti borok ni langma selaizak nai. Cini as sakini bisingti borok ni poito tebo bari nai. Cini as sakini bisingti Yesus Kristo kubui bo tabu bo kethang. Bini bisingti simino ceng mutangjak mano nai borok bo saiman nai. Apa ni bagai nini langma ni testimony nini langma Yesus Kristo samung klaimani abono share kaina ni tala sidi borok ni biskango basawi sanane abono tala sidi tamni bagai ke neng nini langmo Yesus Kristo samung klaimano borok ni biskango samabai 500 jona borok ni bisingo at least 2 jona ni pholale mutangjagei mano aboni bagai jeng joto Kristen rok ni kaisa se intention ang sak mutangjak teino ani takku bukuk ni pholano bo mutangnani ambe ni Kristen takuk tei bukuk song tabuk ni joro jeng social media ni bising teibo kaito ni kothuma kahamno share klaimano testimony sung share klaimano ambe gi pari jeng bal baksa yapri baksa ke kaito ni bungno tebo pir laiwana sengsar ganangai ambe gang koine norok video no kroksano share klaidi jeno borobo kaito ni kokno poriwi kaito ni kokno khnawi borong ni langmas laijak na tui jo tono hambai kaitor lobjak thung